Noswaith dda, a chroeso i chi gyd i seremoni Gwobrau Mudiad Meithrin 2020. Wel, am flwyddyn, mae'n rhyfedd iawn peidio bod o'ch blaenau chi mewn neuadd lawn yn Aberystwyth yn eich croesawu chi'r seremoni fel arfer. Nid fel hyn oedden ni wedi bwriadu dathlu gwaith anhygoel sydd yn digwydd ym mhob cwr o'r wlad, ond mae'n bwysig cadw pawb yn saff yn y cyfnod heriol a digynsail yma. Hon ydy'r 5ed seremoni gwobrwyo yn hanes y mudiad, ac mae'n wirioneddol wych cael cyfle i ddiolch, i ddathlu ac i longyfarch gwaith aelodau Mudiad Meithrin, yn Gylchoedd Ti a fi, yn Feithrin Dydd, yn Gylchoedd Meithrin ac yn unigolion. Os ydy'r pandemig yma wedi dangos unrhyw beth i ni, yna mae wedi dangos pa mor bwysig ac allweddol ydy'r sector gofal yn gyffredinol i gynnal cymdeithas, ac yn arbennig felly y sector gofal plant a pha mor ddibynnol ydy'r economi a'r ofal plant o safon yn lleol. Mae dathlu'r holl waith da a wneir yn ein cymunedau yn rhoi'r dechrau gorau i blant trwy gyfrwng y Gymraeg gan godi proffil y sector ac ategu pa mor hanfodol bwysig ydy cael staff cymwys i gynnal gofal plant ac addysg o safon i ni fel mudiad ac yn arbennig eleni oherwydd y sefyllfa. Eleni hefyd am y tro cyntaf byddwn nhw'n gwobrwyo categori newydd sbon, sef categori cynllun Cymraeg i blant, mwy am hyn yn nes ymlaen. Bod gynnon ni 40 o unigolion a chylchoedd a meithrinfeydd yn cyrraedd y brig yma heddiw, derbynwyd dros 450 o enwebiadau o fôn i fynwy. Llongyfarchiadau mawr felly i bawb a dderbyniodd enwebiad. Da ni'n gwerthfawrogi'ch gwaith chi fel staff a fel gwirfoddolwyr. Diolch hefyd i Ysbydorec am ei noddi unwaith eto eleni. Cafodd y panel dyfarnu gwreiddiol gryn gur pen yn trin a thrafod yr enwebiadau ac mae'n diolch yn fawr iddyn nhw ac i bob aelod o'r cyhoedd am gyflwyno eu henwebiadau. Ond, fel gyda phob broses gystadleuol, dewis a dethol sydd rhaid, ac felly dyma ni'n cyrraedd y seremoni yma heno. Mae cyrraedd y brig o dri yn dipyn o gamp, felly llongyfarchiadau mawr i bawb. Cofiwch plis i fynd ati i rannu'r newyddion am eich llwyddiant neu am eich enwebiad ar y cyfryngau cymdeithasol, gan gofio ychwanegu Mudiad Meithrin fel hashnod i ni chi gael dathlu gyda chi. Braint i mi rwan ydy cyflwyno Mari Lyfgryn, sy'n ffrind i'r mudiad ac yn gyflwynwraig ar Ysbydorec. Croeso Mari. Diolch yn ofnadwy am y geiriau caredig Gwenllian. Mam herthynasu efo'r Cylch Meithrin yn mynd nôl dipyn o flynyddoedd rwan fel cyn aelod, na i ddim deud yn union faint. A wedyn wedi hel ymhlant yn hun i'r Cylch. Mae gen i fi feddwl mawr o Gylch Meithrin a dwi'n teimlo fel rhan o'r teulu. Felly mae'n fraint i fi fod yn cyflwyno y seremoni yma eleni. Dipyn bach yn wahanol, dyma fydd y drefn. Fyddai'r enwi'r categori a'r 3 sydd wedi cyrraedd y brig yn y categori hwnnw ac o'n i fwynhau cyfres o lyniau o'r 3 yna. Wedyn symud ymlaen i gyhoeddi yr enillydd cyffroes iawn. Fydd na dysysgrif a gwobr yn cael ei yrru yn y post i'r enillydd a hefyd eleni fyddwn ni'n gyrru tysysgrif i ddathlu llwyddiannau'r ail a'r trydydd hefyd. Mae'n bwysig i ni nodi fod yr holl lyniau a'r fideos fydd yn ymddangos yn y seremoni yma wedi cael eu tynnu cyn fis Mawrth, felly cyn y cyfnod efo cyfyngiadau'r pandemig. Reita, ydych chi gyd yn barod am y cyffro? Ffwr â ni efo'r categori gyntaf sy'n agor seremoni Gwobrau eleni, sef y categori gwirfoddolwyr. Dewch, blantos Cymru, dewch i ganu am y bobl sy'n A'r 3 ar y brig yn y categori yma ydy Gylchoedd Meithrin, mae hi'n amser. April Wiggins, Cylch Meithrin Trefynwy, Mynwy. Dewch, blantos Cymru, dewch i ganu am y bobl sy'n helpu. Dewch, Gylchoedd Meithrin, mae hi'n amser da. Liz Evans, Cylch Meithrin Maes y Waun, Gwynedd. Blantos Cymru, dewch i ganu am y bobl sy'n helpu. Dewch, Gylchoedd Meithrin, mae hi'n amser da. A Nick Ashbee, Cylch Meithrin Beddgelert, Gwynedd. Blantos Cymru, dewch i ganu am y bobl sy'n helpu. Dewch, Gylchoedd Meithrin, mae hi'n amser daflu. Enillydd y categori gwirfoddolwr ydy
April Wiggins o Cylch Meithrin Trefynwy. Breuddwyd April Wiggins oedd agor Cylch Meithrin newydd yn Trefynwy. A 2 flynedd yn ôl, fe lwyddodd i wneud hynny trwy fisodd o waith caled a thrwy gydweithio gyda nifer o sefydliadau i hyrwyddo gwasanaethau'r Cylch Meithrin newydd. Cyn i'r cylch gael ei sefydlu, fe April yn rhedeg y Cylch Ti wythnosol mwyn cynnal gweithgareddau hwyliog i'r teuluoedd a chodi ymwybyddiaeth o fuddion addysg Gymraeg a bydde ar gael yn y Cylch Meithrin newydd a oedd ar fin agor yn yr ardal. Fel cadeirydd y cylch ac fel cyn brif athrawes Ysgol Gynradd Gymraeg leol, roedd April yn ymwybodol iawn o'r her oedd yn ei wynebu i recriwtio staff oedd yn gallu siarad Cymraeg i weithio yn y cylch. Felly, fe dreuliodd fisoedd cyntaf ei hymddeoliad i ddilyn cwrs lefel 3 mewn gofal plant trwy gynllun hyfforddi cenedlaethol y Mudiad fel y byddai hi'n gallu gweithio yn y cylch pe na bai modd dod o hyd i staff. Ar ôl misoedd o waith caled, llwyddwyd i gael arweinydd a chynorthwyydd i'r Cylch Meithrin ac fe drefnodd April agoriad swyddogol llwyddiannus i'r cylch gyda nifer o swyddogion o sefydliadau lleol yn bresennol, ynghyd â Gwenllian ein prif weithredwr. Yn anffodus, rai misoedd yn ddiweddarach, fe ymddiswyddodd yr arweinydd. Felly, fe gamodd April i lawr fel cadeirydd gan wirfoddoli i fod yr arweinydd dros dro mwyn cadw'r Cylch Meithrin ar agor, gan sicrhau fod yr iaith Gymraeg yn cael ei chlywed yn ardal Trefynwy. Diolch yn fawr am eich holl waith caled i gadw'r Gymraeg yn fyw yn Trefynwy, April, a llongyfarchiadau calonog i chi. Llongyfarchiadau mawr iawn felly i April Wiggins o Cylch Meithrin Trefynwy ar ddod yn gyntaf yn y categori gwirfoddolwr. Ac yn yr ail safle, Liz Evans, Cylch Meithrin Maes y Waun, ac yn drydydd, Ashbee, Cylch Meithrin Beddgelert. Llongyfarchiadau mawr i chi gyd. Ymlaen â ni at y categori nesaf, sef y categori cynhwysiant. A'r 3 Cylch Meithrin ar y brig yn y categori yma ydy... Cylch Meithrin Llangeitho, Ceredigion. Mae gen I frawd a chwaer y hofyn gwlad, rwy'n cofio'n heili mawr o hyd. Rwy'n meddwl am bobl eraill. Cylch Meithrin Llangynwr, Sir Gar. Rwy'n meddwl am bobl eraill, ac mae hynny'n cynnwys ti. Cylch Meithrin Sarnau a Llanderfel, Gwynedd. Mae gen I frawd a chwaer y hofyn gwlad, rwy'n cofio'n heili mawr o hyd. Rwy'n cofio'n heili mawr o hyd. A'r enillydd yn y categori cynhwysiant ydy Cylch Meithrin Sarnau a Llanderfel, Gwynedd. Mae Cylch Meithrin Sarnau a Llanderfel yn angerddol am roi'r un cyfle i bob plentyn waith beth yw ei anghenion. Yn ystod y flwyddyn ddiwethaf, mae plentyn bach arbennig o'r enw Ivins sydd gyda syndrom Downs a phroblemau clyw wedi bod yn dod i'r cylch ac mae wedi datblygu'n aruthrol oherwydd y profiadau anhygol mae wedi i'w mwynhau yn y cylch. Mae plant y cylch i gyd yn defnyddio Macaton i arwyddo caneuon, i gofrestru, dweud os gwelwch yn dda a diolch, ac mae hyn wedi bod yn help mawr i Ifi fedru cyfathrebu hefo pawb. Llwyddwyd i gael grant i greu cornel sensori i bawb ei ddefnyddio yn y cylch hefyd, ac mae'r cylch yn cydweithio gyda nifer o asiantaethau lles plant a'i teuluoedd yn y cylch. Pan ddechreuodd Ifi yn y cylch, doedd hi ddim yn gallu cerdded na siarad, ond bellach mae'n cerdded, dawnsio, chwarae gyda'i ffrindiau, yn dechrau dod o hyd i'w llais ac yn gwenu o hyd. Llongyfarchiadau i Cylch Meithrin Sarnau a Llanderfel. Llongyfarchiadau mawr felly i Cylch Meithrin Sarnau a Llanderfel, Gwynedd ar ddod yn gyntaf yn y categori cynhwysiant. Yn yr ail safle, Cylch Meithrin Llangynwr, Sir Gar, ac yn drydydd, Cylch Meithrin Llangeitho o Geredigion. Llongyfarchiadau mawr i chi gyd. Ymlaen â ni at y categori nesaf, sef categori Dewin a Doti, ffrindiau bach plant Cymru wrth gwrs. Y 3 Cylch Meithrin ar y brig ydy... Dewin a Doti fy ffrindiau
Meithrin Abersoch, Gwynedd. Dewin a doti fy ffrindiau a fi. Dewin a doti fy ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn ein byd. Cylch Meithrin Crymych, Sir Benfro. Helo, helo, groeso, groeso, groeso i'r Cylch Meithrin. Helo, helo, groeso, groeso. A Chylch Meithrin Nantdyrys, Rhondda Cynon Taf. Dewin a doti fy ffrindiau a fi. Dewin a doti fy ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn ein byd bach porffor ni. A'r enillydd yn y categori dewin a doti ydy Cylch Meithrin Crymych, Sir Benfro. Mae Dewin a Doti yn chwarae rôl ganolog ac yn plethu mewn i'r holl weithgareddau yng Nghylch Meithrin Crymych. Maent yn cael ei defnyddio i annog plant i lanhau dannedd, paratoi byrbryd, chwarae negegin fod a helpu'r plant i blannu blodau a llysiau a gofalu amdanynt. Mae llyfrau Dewin a Doti yn mynd gartref gyda'r plant yn rheolaidd mwyn i'r rhieni ei darllen gyda'r plant ac iddyn nhw ddod yn gyfarwydd gyda'r cymeriadau. Bob Nadolig, mae Dewin a Doti yn cymryd rhan yng Nghyngor Nadolig y Cylch. Llynedd, roedd Dewin yn chwarae rhan y seren ac roedd Doti yn gofalu am y baban Iesu yn y stabal. Mae'r ddau yn mynd i ganu carolau rownd y pentref gyda'r Cylch bob blwyddyn hefyd. Llynedd, fe gwrdd Dewin a Doti a Griffith Wyn, sef enillydd Can i Gymru. Llynedd, roedd Dewin a Doti yn dathlu penblwydd yn 10 oed. Felly, aeth y plant ati i greu cacen benblwydd arbennig i'r ddau allan o ddeunyddiau ailgylchu a chawsant gwrdd â Dewin mewn parti benblwydd arbennig yn neuadd Bwlch y Groes. Mae Doti yn cael mynd gartref gyda'r plant yn rheolaidd hefyd ac mae'r teulu yn tynnu lluniau o'r hyn maen nhw wedi bod yn ei wneud gyda Doti ac yn sgwennu am ei anturiaethau yn y llyfr bach arbennig sydd gan Doti pan mae'n mynd ar ei gwyliau i gartrefu'r plant. Un o hoff weithgareddau Dewin a Doti yw cael mynd ar drip gyda'r plant. Ar llynedd, cafodd Dewin a Doti fod yn beilotiaid ar awyren fach yn Hwlffordd. Mae Dewin a Doti a phlantos Cylch Meithrin Crymych yn cael profiadau anhygoel a llawn hwyl yng nghwmni ei gilydd. Llongyfarchiadau i Cylch Meithrin Crymych. Llongyfarchiadau mawr felly i Cylch Meithrin Crymych, Sir Benfro ar ddod yn gyntaf yn y categori Dewin a Doti. Yn yr ail safle, Cylch Meithrin Nantdyrys, Rhondda Cynon Taf, ac yn y drydedd safle, mae Cylch Meithrin Abersoch, Gwynedd. Llongyfarchiadau mawr i chi gyd. Ymlaen â ni at y categori nesaf, sef y cynorthwyydd. Wan mae yna 4 wedi cyrraedd y brig eleni yn y categori cynorthwyydd, sef... Ann Begli, Cylch Meithrin y Llys, Sir Ddimbych. Barbara Warren, Cylch Meithrin Llanbedrog, Gwynedd. Christine Evans, Cylch Meithrin Hywel Dda, Sir Gar. A Joy Nicholas, Cylch Meithrin Hermon, Sir Benfro. Enillydd y categori cynorthwyydd ydy Christine Evans, Cylch Meithrin Hywel Dda. Mae Christine Evans yn rhoi 100% i mewn i'w swydd fel cynorthwyydd bob dydd yn y Cylch Meithrin. Bob bore, mae'n dod i'r Cylch Meithrin gyda gweithgareddau mae hi wedi paratoi gartref i'r gwahanol ardaloedd dysgu'r plant.
Mae Christine yn boblogaidd iawn gyda'r plant a bob amser eisiau cael y gorau allan o pob plentyn mwyn iddynt datblygu sgiliau allweddol yn eu haddysg. Felly, yn ei hamser sbar, mae greoedd Christine ffurflen i gofnodi datblygiad bob plentyn ym mhob maes dysgu mwyn cofnodi eu cyrhaeddiad yn y cyfnod sylfaen. Gall Christine droi ei llaw at unrhyw beth. Mae'n wych am wau a gwnïo, enghraifft mae wedi gwau esgidiau i'r 2 gi bach, ac mae'r plant wrth ei boddau yn canu 2 gi bach gan dynnu un esgid i ffwrdd wrth ganu wedi colli un o'i esgidiau. Ac mae wedi creu dillad dewin i'r plant gael gwisgo fyny, yn ogystal â chreu gwisg dewin a doti i'r arweinydd a hithau ei gwisgo'r ddiwrnod y llyfr boblwyddyn. Mae Christine wedi coginio lluog y cennau yn ei dydd, enghraifft cacen benblwydd i ddathlu penblwydd dewin a doti yn 10 oed, a chacen benblwydd y Cylch Ti yn 25 oed, yn ogystal â chacennau i stondin gacennau i godi arian i'r Cylch Meithrin. Mae Christine wedi treulio oriau yn peintio ardal y tu allan newydd gyda rhieni a'r Pwyllgor, mwyn cael ardal tu allan addas fel dosbarth awyr agored i'r plant. Mae'r arweinydd a phlant bach Cylch Meithrin Hywel Dda yn lwcus iawn o anti Christine. Llongyfarchiadau i Christine Evans o Cylch Meithrin Hywel Dda. Llongyfarchiadau felly i Christine Evans, Cylch Meithrin Hywel Dda ar ddod yn gyntaf yn y categori cynorthwyydd. Yn yr ail safle, Ann Begli, Cylch Meithrin y Llys, Sir Ddimbych, ac yn drydydd, Barbara Warren o Gylch Meithrin Llanbedrog a Joy Nicholas o Gylch Meithrin Hermon. Llongyfarchiadau mawr i chi gyd. Ymlaen â ni at y 5ed categori, sef categori Cylch Ti a Fi. Y 3 Cylch Ti a Fi ar y brig yn y categori yma ydy Cylch Ti a Fi Hywel Dda, Sir Gar. Cylch Ti a Fi Mwmbwls, Abertawe. Cylch Ti a Fi yr Wyddgrug, Flint. Pwy felly sydd wedi ennill categori Cylch Ti a Fi? Yn ennill eleni mae Cylch Ti a Fi Hywel Dda, Sir Gar. Mae Cylch Ti a Fi Hywel Dda wedi ei leoli yng Nghylch Meithrin Hywel Dda, sydd ar safle'r ysgol gynradd, ac mae perthynas wych rhyngddyn nhw i gyd. Mae'n mantais fod arweinydd y Cylch Ti a Fi yn arweinydd ar y Cylch Meithrin hefyd, gan sicrhau dilyniant i addysg Gymraeg yn yr ysgol gynradd leol. Eleni, fe ddathodd y Cylch Ti a Fi ei benblwydd yn 25 oed a bydd dipyn o ddathlu yng Nghwmni Dewin, Salimali a theuluodd yr ardal. Mae'r Cylch Ti a Fi yn gweithio'n agos gyda'r ymwelydd iechyd, yfentau'r iaith, busnesau a'r gymuned leol gan greu cylch llewyrchus a phoblogaidd iawn. Mae'r Cylch Ti a Fi yn hyrwyddo llawer ar y gweithgareddau amrywiol drwy ddefnyddio papurau newydd lleol a chyfrif Facebook y Cylch i ddangos y gwahanol weithgareddau sydd ar gael i deuluodd yr ardal. Mae dewin a doti yn cael ei defnyddio yn y Cylch Ti a Fi gan wneud y trawsnewid i'r Cylch Meithrin yn un rhwydd a naturiol iawn. Mae pawb yn cael profiadau arbennig gwrthod i'r Cylch Ti a Fi ac mae Gwen Jane yr arweinydd yn sicrhau fod croeso cynnes i bawb yng Nghylch Ti a Fi Hywel Dda. Llongyfarchiadau i Cylch Ti a Fi Hywel Dda. Llongyfarchiadau mawr felly i Cylch Ti a Fi Hywel Dda, Sir Gar ar ddod yn gyntaf yn y categori Cylch Ti a Fi. Ac yn yr ail safle, Cylch Ti a Fi yr Wyddgrug, Flint, ac yn y drydydd safle, Cylch Ti a Fi Mwmbwls, Abertawe. Llongyfarchiadau mawr i chi gyd. Ymlaen â ni at y 6ed categori sy'n categori newydd eleni, sef categori cynllun Cymraeg i blant. Mae'r wobr yma'n cael ei roi i unigolyn neu dîm o fewn y sector iechyd sydd wedi dangos esiampl o gydweithio da efo cynllun Cymraeg i blant.
Mae'r wobr yma yn cael ei rhoi i dîm ymwelwyr iechyd Dyffryn Aman, a dyma fideo fer i ddangos pam mae nhw sydd wedi ennill y wobr hon. Mae'r tîm ymwelwyr iechyd ardal Dyffryn Aman, sef Diana Mackie, Sally Ann Gimlet, Jane Williams a Donna Higgins, yn llwyr heddiannol o'r wobr Cymraeg i blant, gan ei bod wedi bod yn cydweithio'n agos ers i'r cynllun ddechrau yn 2016. Maent yn rhannu gwybodaeth am grwpiau Cymraeg i blant, Cylchoedd Ti, Cylch Meithrin a digwyddiadau Cymraeg lleol gyda rhieni gan weithio ochr yn ochr yn wythnosol mewn grŵp babi a fi i famau neu dadau a'i babi a gaiff ei gynnal yn ysbyty Glanaman. Cynhelir gweithgareddau amrywio fel rhan o'r grŵp Cymraeg i blant, enghraifft, canu, amser stori, crefft, arwyddo a rhoi'r cyfle i'r rhiant fynd i bwyso ei babi gyda'r ymwelydd iechyd ac i drafod unrhyw faterion iechyd eraill. I ddilyn, cynhelir sesiwn tyluno babi. Mae'n hyfryd clywed rhai o'r rhieni di-Gymraeg yn nodi mae un o'r caneuon Cymraeg a genir yn y grŵp yma yw hoff gân ei babi a'i bod yn canu'r caneuon yma yn y cartref. Mae'r cydweithio yma'n wych, gan fod yn ymwelwyr iechyd yn gallu cyrraedd rhieni na fyddai o reidrwydd wedi dod ar draws gwasanaeth Cymraeg i blant o'r blaen. Ac felly'n cynnyddu'r niferoedd sy'n clywed negeseuon pwysig y cynllun am fuddion rhoi'r Gymraeg yn gynnar i'w babi a dilyn y llwybr i addysg Gymraeg drwy ddilyniant o'r grŵp Cymraeg i blant, i'r Cylch Ti, i'r Cylch Meithrin ac ymlaen i'r ysgol gynnar Gymraeg. Llongyfarchiadau i dîm ymwelwyr iechyd Dyffryn Aman. Ymlaen â ni felly at y 7th categori heno, sef categori yr ardal tu allan, neu'r ardal tu fas i rei o'na chi. Y 3 Cylch Meithrin ar y brig yn y categori yma ydy Cylch Meithrin Beddgelert, Gwynedd, Cylch Meithrin Nantdyrys, Rhondda Cynon Taf, a Cylch Meithrin Pencader, Sir Gar. A'r enillydd yn y categori ardal tu allan ydy Cylch Meithrin Beddgelert. Gwta flwyddyn yn ôl, doedd gan Cylch Meithrin Beddgelert ddim ardal y tu allan. Felly, trwy gydweithio gyda thîm yr ymddiriedolaeth genedlaethol, fe lwyddon nhw i greu Cylch y Goedwig, sef man arbennig mewn coedwig leol. Erbyn hyn, mae hanner sesiynau'r Cylch Meithrin yn cael eu cynnal yn y goedwig, gan wneud defnydd llawn o'r amgylchedd hardd o'i cwmpas. Yn yr ardal yma, mae Cylch yn gwneud defnydd llawn o ddeunyddiau naturiol y goedwig, enghraifft, bonion coed, dail, mes a ffrif, ac yn dod â chydig o offer fel sialc, clai, rhaff ac offer coed i gyfoethogi addysg y plant. Maent yn defnyddio tarpolin i'r plant wneud gwarchodfa yn y coed fel bod modd mwynhau'r goedwig drwy'r flwyddyn. Bydd y plant yn cerdded o'r Cylch Meithrin yn y pentref i Gylch y Goedwig ym mhob tywydd gan ganu i'r goedwig gyda ni ar hyd y ffordd. Mae arweinydd y Cylch yn dilyn cwrs Ysgol Goedwig mwyn sicrhau fod y profiadau mae'r plant yn ei gael yn y goedwig yn rhai cyfoethog, gan wneud iddynt werthfawrogi'r hyn sydd o'i cwmpas. Ac maent yn ymwybodol o effaith y tywydd ar yr amgylchedd a'r gwahanol dymhorau ar y goedwig. Yn y goedwig, mae'r plant yn dysgu nifer o sgiliau gan ddefnyddio offer tocio brigau, morthwyl a hoelion gan weithio fel tîm i greu gweithgareddau dychmygus, enghraifft ras rwystrau, den ac yn y blaen. Mae Cylch y Goedwig wedi llwyddo i greu gofod awyr agored arbennig i'r plant ac wedi rhoi profiadau dysgu deallus ac arbrydiau rhai gwirioneddol hudolus i'r plant. Llongyfarchiadau i Cylch Meithrin Beddgelert. Llongyfarchiadau mawr iawn felly i Cylch Meithrin Beddgelert Gwynedd ar ddod yn gyntaf yn y categori ardal tu allan.
Yn yr ail safle, Cylch Meithrin Nant Dyrys, Rhondda Cynon Taf, ac yn y trydydd safle, mae Cylch Meithrin Pencader, Sir Gar. Llongyfarchiadau mawr i chi gyd. Ymlaen â ni at y categori nesaf, sef Pwyllgor. A'r 3 pwyllgor ar y brig yn y categori yma ydy... Dewch, blantos Cymru, dewch i ganu am y bobl sy'n helpu. Dewch, gylchoedd Meithrin, mae hi'n amser. Pwyllgor Cylch Meithrin Glantwymyn, Powys. Dewch, blantos Cymru, dewch i ganu am y bobl sy'n helpu. Dewch, gylchoedd Meithrin, mae hi'n amser da. Pwyllgor Cylch Meithrin Machynlleth, Powys. Dewch, blantos Cymru, dewch i ganu am y bobl sy'n helpu. Dewch, gylchoedd Meithrin, mae hi'n amser daflu. A Pwyllgor Cylch Meithrin Terrig, Flint. Blantos Cymru, dewch i ganu am y bobl sy'n helpu. Dewch, gylchoedd Meithrin, mae hi'n amser daflu. Pa bwyllgor sydd wedi dod i'r brig eleni tybed? Wel, y pwyllgor buddigol ydy Cylch Meithrin Glantwymyn. Mae Pwyllgor Cylch Meithrin Glantwymyn yn bwyllgor rheoli trefnus iawn gan gyfarfod bob hanner tymor i drafod agenda lawn o faterion sy'n ymwneud â materion i gefnogi'r cylch. Mae swyddog cefnogi lleol y mudiad, athrawes y cyfnod sylfaen a phrif athrawes yr ysgol gynradd leol yn cael gwahoddiad bob tro mwyn rhannu gwybodaeth am waith y cylch. Mae gwaith y pwyllgor a'r cydweithio gyda'r ysgol leol wedi bod yn allweddol wrth i'r cylch sefydlu gwasanaeth gofal dydd llawn i gwrdd ag anghenion y rhieni lleol, gan sicrhau elw da yn y flwyddyn ariannol ddiwethaf wrth i'r cylch ehangu ei wasanaethau. Mae'r rhieni'n barod iawn i gymryd swydd gan dynnu ar ei harbenigedd. Er enghraifft, mae'r trysorydd yn gyfrifydd, mae un rhiant yn gyfrifol am ddylunio'r cylch lythyr sy'n rhannu newyddion diweddaraf y cylch, a rhiant arall yn gyfrifol am wneud ceisiadau am grantiau. Mae'r pwyllgor wastad yn barod i roi help llaw gydag unrhyw waith cynnal a chadw, er enghraifft tacluso'r ardal tu allan. Mae is-bwyllgor codi arian ar gael yn ogystal, ac mae'r pwyllgor yma'n cynnal llu o weithgareddau codi arian yn ystod y flwyddyn. Er enghraifft, parti pasg gyda bendant, clwb 150, ffair grefftau nadolig, noson Jyn a Gaga, noson Siôn a Sian, disgol Santes Dwynwen, stondin gacennau i enwi o'n rhai. Mae'r gweithgareddau yma wedi llwyddo i wneud elw sylweddol sy'n cael ei wario ar adnoddau i'r cylch. Llongyfarchiadau i Bwyllgor Cylch Meithrin Glantwymyn. Llongyfarchiadau felly i Bwyllgor Cylch Meithrin Glantwymyn Powys ar ddod yn gyntaf yn y categori Pwyllgor. Yn yr ail safle, Pwyllgor Cylch Meithrin Machynlleth Powys ac yn drydydd, Pwyllgor Cylch Meithrin Terrig Flint. Llongyfarchiadau mawr i chi gyd. Ymlaen â ni at y 9fed categori, sef categori meithrinfa ddydd, a mae yna 4 meithrinfa ddydd ar y brig yn y categori yma eleni, sef... Meithrinfa Ffalabalam, Gwynedd. Meithrinfa y Dyfodol, Ceredigion. Meithrinfa Seren Fach, Gwynedd. Meithrinfa Twt Tywi, Sir Gar. Enillydd y categori meithrinfa ddydd yw Meithrinfa Seren Fach, Brythdir.
Mae meithrinfa seren fach yn sicrhau fod bob plentyn yn cael y profiadau gorau oll yn y meithrinfa. Mae'r staff i gyd yn gyfeillgar, yn broffesiynol ac yn dangos cariad at bob plentyn sydd yn ei gofal. Mae'r feithrinfa yn meithrin perthynas agos gyda'r plant a'i teuluoedd, gan gynnal gweithgareddau cymdeithasol hwyliog yn ystod y flwyddyn, megis helfa drysor neu barbeciw, mwyn i'r teuluoedd ddod i adnabod ei gilydd. Yn ddiweddar, mae'r feithrinfa wedi dechrau defnyddio app clas Dojo mwyn lleihau'r defnydd o bapur a wneir i gofnodi gweithgareddau dyddiol bob plentyn. Enghraifft, beth mae wedi ei fwyta, faint o gwsg mae wedi ei gael, a lluniau difyr o'r plentyn yn mwynhau'r gweithgareddau. Mae hyn yn galluogi rhieni i fod yn rhan o fywyd y plentyn tra i fod yn y feithrinfa, yn ogystal â gweld y sgiliau newydd mae'r plentyn wedi ddatblygu. Mae ardal tu allan wych gan y feithrinfa gyda digon o le i gael ymarfer corff a rhedeg o gwmpas. Mae llu o adnoddau y tu allan sy'n cynnwys cegin fwd, cornel offerynnau, garej a thrac rasio, ffram ringo a thu bach twt. Yn ddiweddar, mae'r feithrinfa wedi dechrau benthyg bag ymarfer corff sy'n cynnwys peli, sachau ffa ac yn y blaen, i'r plant mynd â nhw adre i'w defnyddio. Mae rhai teuluoedd yn cael ei deffro am 6 y bore gan fod eu plant eisiau iddyn nhw wneud ymarfer corff enw nhw. I gloi, dyma ddyfyniad gan un o'r rhieni. Mae bob un o fy 4 plentyn wedi mynychu meithrinfa seren fach a thrwy gydol y blynyddoedd rwyf wedi cael gwasanaeth ffantastig sydd wedi rhoi tawelwch meddwl i mi wrth i mi ddychwelyd i gwaith ar ôl bob cyfnod mamolaeth. Mi fydd hi'n ddiwrnod trist pan fydd yn plant yn rhy hen i mynychu. Llongyfarchiadau i feithrinfa fydd seren fach. Llongyfarchiadau mawr felly i feithrinfa seren fach Gwynedd ar ddod yn gyntaf yn y categori meithrinfa ddydd. Yn yr ail safle, meithrinfa y dyfodol Ceredigion ac yn gydradd drydydd mae meithrinfa Falabalam yng Ngwynedd a meithrinfa Twt Tywi yn Sir Gar. Llongyfarchiadau mawr i chi gyd. Ymlaen â ni at y categori nesaf sef arweinydd. Y 2 arweinyddau sydd ar y brig yn y categori yma eleni ydy Cerys Warren, Cylch Meithrin, Tŷ Newydd, Rhondda, Cynon Taf. Deborah Ivins, Cylch Meithrin, Pentrebaen, Caerdydd. A Wendy Phillips, Cylch Meithrin, Crymych, Sir Benfro. Enillydd y categori arweinydd ydy Wendy Phillips o Cylch Meithrin, Crymych. Mae Wendy Phillips wedi bod yn arweinydd ar Cylch Meithrin Crymych ers dros 12 mlynedd bellach ac mae ei hymroddiad i'r swydd a'i hangerdd at ei gwaith yn heintus. Cred Wendy fod plant bach yn haeddu'r addysg Gymraeg gorau ar ddechrau ei siwrnau addysgol ac mae'n cynnal gweithgareddau llawn hwyl mwyn sicrhau fod y plant yn dysgu drwy chwarae yn y Gymraeg gan ei paratoi at y cam nesaf yn ei haddysg yn yr ysgol gynradd. Mae Wendy yn arweinydd tîm gwych ac mae'r un tîm o staff wedi bod yn gweithio yn y cylch ers blynyddoedd. Mae'n arwain trwy osod esiampl gan ddangos parch a gwerthfawrogiad i'r staff. Mae Wendy wastad yn meddwl am ffyrdd newydd o wneud y profiadau a gaiff y plant yn y cylch y rhai gorau posib. Felly mae'n mynychu cyrsiau academi'n gyson mwyn dysgu sgiliau newydd a'i rheadru i'r staff. Fe aeth Wendy y filltir ychwanegol i roi profiadau arbennig i'r plant. Enghraifft, ar ei trip blynyddol, roedd wedi trefnu ei bod yn ymweld â maes awyr Hwlffordd i weld awyrennau'n glanio a chawsant i gyd gyfle i eistedd mewn awyren bach breifat gyda dewin a doti wrth y lliw wrth gwrs. Mae Wendy yn arweinydd cydwybodol iawn sydd wastad yn rhoi o'i gorau i sicrhau fod y plant yn cael y gofal a'r addysg o'r ansawdd gorau posib yn y Cylch Meithrin. Llongyfarchiadau i Wendy Phillips, arweinydd Cylch Meithrin Crymych.
Llongyfarchiadau mawr iawn felly I Wendy Phillips o Gylch Meithrin Crymych, Sir Benfro ar ddod yn gynta yn y categori arweinydd. Yn yr ail safle, Cerys Warren, Cylch Meithrin Tŷ Newydd, Rhondda, ac yn y trydydd safle mae Deborah Ivins o Gylch Meithrin Pentrebaen. Llongyfarchiadau calonog I chi'ch tair. Ymlaen â ni at y categoria ola yn seremoni Gwobrau Mudiad Meithrin 2020, sef categori'r Cylch Meithrin. Leni, da ni wedi rhannu'r wobr hon fesul talaeth, ac felly nawn ni gyhoeddi'r enillwyr fesul talaeth a wedyn cyhoeddi un enillydd cenedlaethol ar y diwedd. Fe ddechreuwn ni yn Ne Cymru ac yn halaeth y De Ddwyrain. Y 3 Cylch Meithrin ar y brig yn y dalaeth hon eleni ydy Cylch Meithrin Pontyclun, Cylch Meithrin Pontypwl, Cylch Meithrin Ysger. Y Cylch Meithrin buddigol yn halaeth y De Ddwyrain ydy Cylch Meithrin Pontypwl. Mae Cylch Meithrin Pontyclun wedi gweithio'n galed I hybu'r iaith Gymraeg mewn cymuned di-Gymraeg ers i'r cylch agor hanner can mlynedd yn ôl. Gan rannu'r gwybodaeth am ddigwyddiadau Cymraeg lleol mwyn dangos yr holl hwyl sydd ar gael drwy'r Gymraeg I deuluoedd. Gan fod y cylch yn ddarparwr cynnig gofal plant 30 awr, mae'n cynnig gofal cofleidiol trwy gynnal clwb brecwast a chlwb cinio yn ogystal â sesiynau bore a phrinhawn. Mae perthynas wych rhwng y staff a'r plant a'i teuluoedd ac mae ymdeimlad gofalgar llawn cariad yn y cylch. Un enghraifft o hyn yw ei bod yn gwahodd rhieni I mewn I sesiynau gyda'r plant mwyn iddynt gael cyfle I ddatblygu eu sgiliau iaith mewn modd gyfeillgar a chynhwysol. Mae'r cylch yn gefnogol iawn I holl gynlluniau'r mudiad. Enghraifft, maent yn derbyn myfyrwyr ar y cynllun hyfforddi genedlaethol ac wedi croesawu gweinidog y Gymraeg a chomisiynydd y Gymraeg fel enghraifft wych o Gylch Meithrin ragorol. Ac maent bob amser yn cymryd rhan yng ngweithgareddau hybu a hyrwyddo'r mudiad, enghraifft y Parti Piws a Gwyl Dewi na Doti. Mae'r cylch yn creu cysylltiadau clos gyda'r gymuned leol drwy gynnig profiad gwaith I ddisgyblion uwchradd o Ysgol Dyffryn Gwynlliw. Ymweld â chartref yr henoed, cefnogi ffrindiau tref Pontyclun trwy drefnu I blant godi sbwriel yn y dref a chodi arian I elusennau lleol. Mae'r cylch wastad yn chwilio am ffyrdd I gynnig profiadau dysgu ychwanegol i'r plant ac mae'r staff yn mynd ar gyrsiau academi'n rheolaidd I ddysgu sgiliau newydd ac I gynnig profiadau gwych i'r plant. Yn ôl adroddiad Estyn ar y cylch, nododd, mae'r gwahanol ardaloedd y tu allan yn rhoi cyfleoedd gwych hefyd ar gyfer chwarae rôl ac mae'r ardal allanol yn cyfoethogi'r dysgu neilltuol ym mhob maes dysgu. Mae staff Cylch Meithrin Pontyclun wir yn serenu yn ei gwaith ac yn llawn heiddi'r clodd o ennill y Cylch Meithrin gorau yn y De Ddwyrain. Llongyfarchiadau I Gylch Meithrin Pontyclun. Llongyfarchiadau mawr felly I Gylch Meithrin Pontyclun ar ddod yn gynta yn y categori Cylch Meithrin Talaeth y De Ddwyrain. Yn yr ail safle, Cylch Meithrin Ysger ac yn drydydd, Cylch Meithrin Pontyclun. Llongyfarchiadau mawr. Yr ail dalaeth y byddwn ni'n ymweld â hi heno ydy Talaeth y Gogledd Orllewin. Y 3 Cylch Meithrin ar y brig yn y dalaeth hon eleni ydy Cylch Meithrin Beddgelert, Cylch
Meithrin Llangeitho. A Cylch Meithrin Sarnau a Llanderfel. A'r Cylch Meithrin Buddigol yn halaeth y gogledd orllewin ydy Cylch Meithrin Sarnau a Llanderfel. Mae Cylch Meithrin Sarnau a Llanderfel yn cynnig addysg a gofal o safon uchel i'r holl blant sydd yn ei gofal, gan ddarparu'r cynllun cynnig gofal 30 awr, clwb brecwast bob bore, clwb ar ôl cylch a chlwb gwyliau am 3 diwrnod yr wythnos yn ystod gwyliau'r ysgol. Mae'r rhieni yn derbyn adborth rheolaidd trwy amrywiol ffyrdd, enghraifft grŵp WhatsApp, Trydar, Facebook, cylchlythyr, e-bost a boreau o nosweithiau agored tymhorol. Mae Pwyllgor o plant ar gael yn y cylch hefyd, lle mae cyfle i'r plant drafod unrhyw beth fel pa adnoddau newydd yr hoffent ei gael yn y cylch a pha weithgareddau maen nhw'n ei mwynhau. Mae llais y plentyn yn ganolog ac yn bwysig iawn i staff y cylch. Mae'r rhif a llythyren yr wythnos yn cael ei ddewis fel rhan o weithgareddau llythrennedd ar rhifedd, ac mae'r plant yn cael mynd ar rhywbeth adra hefo nhw sy'n dechrau gyda llythyren yr wythnos, sy'n ffordd wych o greu cyswllt rhwng gwaith y cylch a'r cartref. Mae Doti hefyd yn cael mynd â llythyren y wythnos adref gyda phlentyn, ac mae'r rhieni yn rhannu lluniau o'r plentyn a Doti ar Facebook caeedig y cylch mwyn i'r plant eraill weld beth maen nhw wedi bod yn ei wneud. Mae'r staff a'r plant wedi datblygu sgiliau Macaton gan fod plentyn ac anghenion arbennig yn y cylch, gan alluogi pawb i ddefnyddio Macaton i gofrestru, canu, yn ystod amser cylch ac amser stori. Mae bagau llythrennedd yn mynd gartref gyda'r plant yn eu tro sy'n cynnwys llyfr a gweithgareddau corfforol i gyd-fynd gyda'r stori. Mae perthynas agos gyda'r ysgol gynnaf leol ac mae plant y cylch yn ymweld â'r ysgol bob pythefnos am sesiwn chwaraeon, cyfle i chwarae gyda phlant eraill ac ymgyfarwyddo gyda'r ysgol gyfan, ffordd wych o bontio esmwydd rhwng y cylch a'r ysgol. Mae'r cylch yn trefnu ymweliadau cyson sy'n cyd-fynd â thema'r tymor, enghraifft ymweliad â ffermordro, milfeddyg, gorsaf dân, mwyn cyfoethogi profiadau'r plant. Bydd y cylch yn dathlu nifer o ddigwyddiadau yn ystod y flwyddyn, enghraifft blwyddyn newydd Tsieineaidd, dydd Gwyl Dewi, diwrnod y llyfr, plant mewn angen, gan mwynhau gwisgo i fyny a blasu gwahanol fwydydd a dysgu am diwylliannau eraill. Bob blwyddyn bydd y plant yn dysgu darnau llefaru a chanu yn y cylch, mwyn cystadlu mewn eisteddfodau lleol i gadw'r traddodiadau Cymreig yn fyw yn yr ardal. Mae ymroddiad a brwdfrydedd y staff yn heintus ac yn creu plant bach hapus a thalentog iawn ynghylch Meithrin Sarnau a Llanderfel. Llongyfarchiadau i Gylch Meithrin Sarnau a Llanderfel. Llongyfarchiadau mawr felly i Gylch Meithrin Sarnau a Llanderfel ar ddod yn gyntaf yn y categori Cylch Meithrin Talaith y Gogledd Orllewin. Yn yr ail safle, Cylch Meithrin Llangeitho ac yn y trydydd safle, Cylch Meithrin Beddgelert. Llongyfarchiadau mawr. Ymlaen â ni i gategori Cylch Meithrin yn halaeth y de Orllewin a'r canolbarth nesaf. Y 3 Cylch Meithrin ar y brig yn y dalaith hon eleni ydy Cylch Meithrin Crymych, Cylch Meithrin Llangynnwr, Cylch Meithrin Talgarreg. Yn fuddigol yn halaeth y de Orllewin a'r canolbarth mae Cylch Meithrin Llangynnwr.
Mae Cylch Meithrin Llangeitho yn cynnig gwasanaeth gofal ag addysg plant o safon uchel ac wedi ei leoli ar safle'r ysgol gynradd leol. Mae staff, plant a rhieni Cylch Meithrin Llangeitho fel un teulu mawr sy'n gweithio'n wych gyda'i gilydd i greu amgylchedd hapus ac addysgiadol i'r plant. Mae'r cylch yn llawn bob amser ac mae rhestr aros ar gyfer 2021 yn barod. Mae Cylch Meithrin Llangeitho wedi cynnig gofal dydd llawn ers dros 4 mlynedd, gan gynnig gofal cofleidiol trwy gydweithio gyda'r ysgol gan fod y cylch wedi ei leoli drws nesaf i'r dosbarth meithrin o fewn yr ysgol. Gan fod y cylch yn cydweithio mor agos gyda'r ysgol, mae'n gallu cymryd rhan yng ngweithgareddau'r ysgol a manteisio ar gyfleoedd i godi arian yno, megis stondin werthu lemonêd cartref yn y ffair haf. Mae'r cylch yn gweithio'n agos gyda'r rhieni gan ei ddiweddaru'n aml am atblygiad eu plentyn gan gynnig cefnogaeth ac anogaeth os oes angen. Mwyn cynnwys y rhieni yn natblygiad Cymraeg eu plant, mae'r cylch yn anfon copïau o ganeuon Cymraeg gartref i'r teulu eu canu gyda'r plant. Yn ogystal â hyn, mae'r cylch yn cyhoeddi rhestr o eiriau allweddol ar dudalen Facebook mwyn iddynt ddefnyddio Cymraeg yn y cartref. Llongyfarchiadau i Cylch Meithrin Llangeitho. Llongyfarchiadau felly i Cylch Meithrin Llangeitho ar fod yn gyntaf yn y categori Cylch Meithrin talaith y de-orllewin a'r canolbarth. Yn yr ail safle mae Cylch Meithrin Crymych ac yn y trydydd safle Cylch Meithrin Talgarreg. Llongyfarchiadau mawr. Ardalaeth ola i'w gwobrwyo yng nghategori Cylch Meithrin yw talaith y Gogledd-ddwyrain a'r canolbarth. Y 3 Cylch Meithrin ar y brig yn y dalaith hon eleni ydy Cylch Meithrin Dyffryn yr Enfys, Cylch Meithrin Glantwymyn, Cylch Meithrin Machynlleth. Yn fuddigol yn halaeth y Gogledd-ddwyrain a'r canolbarth, mae Cylch Meithrin Glantwymyn. Mae Cylch Meithrin Glantwymyn wedi ei leoli ar safle'r ysgol gynradd leol. Mae'r cylch yn un cartrefol a gofalgar gan roi anghenion y plant yn gyntaf bob amser gan greu unigolion iach, hyderus a charedig. Mae'r staff yn gwrando ar lais y plentyn ac o ganlyniad mae gan y plant reolaeth ar y gweithgareddau chwarae a dysgu sy'n cael eu cynnig iddynt a gallant ddewis cwblhau tasgau y tu mewn neu tu allan. Gwna'r cylch ddefnydd da o offer technoleg gwybodaeth gan ddefnyddio rhaglen clas dojo i rannu gwybodaeth dyddiol gyda rhieni am yr hyn mae eu plant wedi gyflawni a'i fwynhau yn ystod y dydd, a defnyddio app Book Creator i greu adroddiadau electroneg. Mae gan y cylch berthynas arbennig gyda'r ardal leol ac mae'r gefnogaeth gan y rhieni a'r gymuned yn wych. Felly, mae pob gweithgaredd codi arian a drefnir yn cael cefnogaeth dda gan godi proffil y cylch ymysg rhieni presennol a darpar rhieni. Mae gan y cylch gyswllt cryf gyda'r eglwys leol hefyd, ac mae Aunty Jane o Ficer yn galw yn y cylch yn dymhorol i gynnal gwasanaeth gyda'r plant, gan bwysleisio pwysigrwydd dweud diolch a bod yn garedig. Mae'r plant wedi dechrau mynd ar daith ar fws cyhoeddus mwyn mynychu sesiynau cawl a chlonc i gael cinio gyda'r henoed y Machynlleth gan ei diddannu, sy'n ffordd wych o ddatblygu sgiliau personol a chymdeithasol, cyfathrebu, lles ac amrywiaeth diwylliannol gan roi'r ymdeimlad cryf i'r blant o berthyn i'r gymuned leol. Gan fod y cylch wedi ei leoli ar safle'r ysgol, mae perthynas agos rhwng y ddau leoliad sy'n sicrhau proses bontio esmwyth o'r cylch i'r ysgol. Mae'r athrawes cyfnod sylfaen yn ymweld yn aml ac mae plant blwyddyn 5 a 6 yn galw i'r cylch i ddarllen straeon, chwarae gemau a dysgu sut i ddefnyddio apiau ar lechen i'r plant. Mae cyfle i blant y cylch mynychu cyngerddau'r ysgol hefyd, megis cyngerdd Nadolig neu wasanaeth diolchgarwch, ac mae hyn yn gyfle gwych iddynt ymgyfarwyddo gyda'r ysgol.
Mae croeso i bob teulu ynghylch Meithrin Glantwymyn ac ar ddiwedd tymor yr haf roedd y staff wedi gadael paned, ffrwythau, gwastond a hances boced i'r rhieni ar ddiwrnod olaf eu plentyn yn y cylch. Llongyfarchiadau i Gylch Meithrin Glantwymyn. Llongyfarchiadau mawr iawn felly i Gylch Meithrin Glantwymyn ar ddod yn gyntaf yn y categori Cylch Meithrin Talaith y Gogledd Ddwyrain a'r Canolbarth. Yn yr ail safle mae Cylch Meithrin Machynlleth ac yn y trydydd safle Cylch Meithrin Dyffryn yr Enfys. Llongyfarchiadau enfawr i'r holl gylchoedd meithrin sydd wedi cael eu gwobrwyo yn y categori Cylch Meithrin heno. Felly, dim ond un canlyniad sydd ar ôl, sef coroni Cylch Meithrin gorau trwy Gymru. Cyn i ni gyhoeddi'r canlyniad ola yma, hoffwn wahodd Dr Rhodri Llwyd Morgan, sef Cadeirydd Bwrdd Cyfarwyddwyr Mudiad Meithrin, i ddeud chydig o eiriau ac i gyhoeddi'r enillydd cenedlaethol. Diolch yn fawr iawn i bob un sy'n gweithio ac yn gwirfoddoli ar ran cylchoedd ledled Cymru, i'r staff taleithiol a chenedlaethol, ac i bob un sy'n cefnogi gwaith un o fudiadau pwysica Cymru. I ni'n angerddol i gyd am roi'r dechrau gorau i daith addysg Gymraeg plant bach Cymru. Llongyfarchiadau i bawb sydd wedi cael ei gwobrwyo heno yn y seremoni arbennig hon. Mae'n bleser gen i gael cyhoeddi'r canlyniad olaf heno, sef enillydd y categori Cylch Meithrin drwy Gymru gyfan. Yn ennill y categori Cylch Meithrin eleni mae Cylch Meithrin Pontyclun, Talaith y De Ddwyrain. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Dwi wir di mwynhau rhannu'r canlyniadau yma efo chi sydd wedi rhoi cipolwg i ni gyd o'r holl waith sy'n mynd ymlaen dros Gymru bob blwyddyn yn enw Mudiad Meithrin. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r seremoni wobrwyo rithiol yma, dwi yn gobeithio gawn ni gyfarfod wyneb yn wyneb flwyddyn nesaf. Diolch am wylio, cadwch yn saff.